Oghji avemu suttarratu una donna di u nosciu populu cù u so fiddolu. I salmi sò stati cunsumati à u focu, chì hè u nosciu usu avali, è dopu l'avemu missi in urni sarrati cù un cuparchjulu. Tuttu intornu avemu dispostu i so ghjuvedda, i so cuddani di perli, i so braccialetta di ramu, a fibbietta chì sirvia da tena i so panni, è dinò uni pochi d'ufferti in cuppetti o in vasetti à pedi. Avemu aghjustatu i so pindalocchi. Emu missu tuttu in un tavonu è dopu l'avemu tappatu. Pensu spissu à iddi quand'e passu à u pedi di sta cuddetta, chì hè un locu sacru, ed era dighjà praticatu da i nosci antinati di u Neuliticu, micca tantu luntanu di u mari. Da quì supranemu a piaghja d'Aiacciu.